Oui, là-bas. Comment on va faire ton dia? Il y a six chocolats quand on va mourir. Amen. Alors, je vois qu'il y a un frère qui est au Kalama qui est fini. On se peut dire frère à pour le qui est dit, kata ko ke ta mai pe ha fas. Ke tai te tau ko le atu. Te mai te fa ke ki. Ke ta os ko ya ba to ho ho malo. Ko tau main course e toki se mai ha se ba. Ko ki foi vesta polo con nai mo ya ko i fa ma malo te o tau taria. Malo.
Kai ko tau mau, kata ko mo ke ki to oi. Whangapane ko ni, kau tukuia ki e o wau o ki. James, Chateau Helot, Ritoni Kioa. Foha, talo ko ohi hake koe, tupu hake. Pea whanonga e waihala o tupu hake, pea o ahu hake e ni futangata. Ke apsia tau koe ni foha. O neonga e ngahi whanonga, ngahi whepaki te mo ngahi haa ke ke. Ka ho apsia o tau wataha i e ahoniga makamaire. Pea o whakawhetai o kua maria ki e ki e le tauhi mai koe ke apsia le tau koe. Kei ki aha ea moua poka e koe ki me awhani o kōroto te atu maau i taini whainga taa koe ni ai whanonga tala mō kei ai o atu o i tapu koe o mahime o i tapu koe nā koe ai e lawa sisu koe hala mo oni o mo ui o katoa tai mi ko tope o ke fekuni ai pe o fononga ke fai ko tu hunga me mano tu la e moi que na fai no heno for asan voy a pe ataki ko atu mo ki go ni semis the Kia Kihota Watani. That's your freedom. I want you to go out there. I'm sick of you at home. You're calling me for some money. Please, go out there and many fish in the sea. Get someone. You can't think you're too old. I love you always, but that's your freedom. But like I said, the Bible is the truth to life and everything you do. It's going to cut you wherever you go. It's always the Bible. Like I said, that's your freedom there, son. Get a girlfriend. You're too old to be single. I love you. Thank you. Why are you going to talk about I'm still a student, so I actually do need more money. So I'm going to tell you that. I don't want my freedom back yet, I still need money. I'll be coming back for you together. Well, thank you so much for everything, and I love you so much. Mau. James. I'll go there, I'll come my get a girlfriend. Let me give you this advice. See that man just walk in, your uncle, asking for advice. He's pretty good at that. Mau, DJ, kata ko kay ta ma ta ko pas. Di time ta ko kay teu ai ai o wa keke. Kada auto gi ho ho pa. Mau.
is a journey into sound. tau tina ko mau pataki o ko tau pa feibe pataki tau kamata fa te pile pe kamata te o te pile go mui patau hoko hoko atu ai be ka leo ko kakato tai da pe tau tali ai ke wa ai ke ko le DJ kataki tawa me ai fasi ko tau tali ai ke mau ai o ke ko mau pe ai te pile bo me atu patau hoko hoko atu wa be tai bi mau
Malo, kata kipe he whakaloroa, tupua e whaingamani wani ke whakakato ai o wau e keke. Kore ki he whae huki, o waruare mua, ki mea ke tutua e keke a semisi. Kore atu, posi e puhi e keke a semisi, ka waruare, ka tau hiwai mua e happy birthday. Ke galama ko ia, o kore ke DJ, ke tāwa mea ngai pasi. O mondolu ko ia mo fie mea mai o whaita mo tamati birthday. Kono taimi ia, hiri ko ia, te toki whakakato rewa e o wau a singai te a semisi malo. James, make a wish. You get a new question after this. When you're ready, go for it. DJ, kata kua, tak pai hanga fasi korea ko modol ko pa ngamalie, mo fie faita, te boy tamsi birthday, ko no time yen, mo me mai. Malo. How many that
Whakamari ko ni, wame ki whawhae ala. Se misi, ke whakakato na o ngā whakamia. Malo. E hufanga pe he whakatapu ko so no awhakeat me kuani kaya tāmo ko ke kaya tuk whatogia ko e. Ka kimu ai te whakawheo aki atua ko whatapehi o la paha au whikiso no shell. Pea ko kutu ke are o dia o pulahe tangata eki kai si e tangata eki are o dia. Ka kuiheni mo paavani kuru kilupetea kavariku ko tamai a kuiva ko tamane tanga ya ole o dia kuiva kama. Ko e tumua ke kira service Kioa o kuhiki akia ki e tonga koe whakapao mo konoko ana, koe whakapao mo wa mo kumi, koe ngātu whaatu whānu. Mo mai. Tāku toi tua hena. Whātu. Ai masi baka mo moha. Kioa ki katoa
kolo ako emi ay penikutama o CBC kumeani Kioa tayo. Keke hono wa, keke ia tai ke kau o kuhiki ake mono mono sio. Ono katoteu. Bye.
Koe keke ia ai. Ei mama leonia. Ko pāwani urukui pupea kawariku. Koe tama ia akuiwa kawariku. Koe tamu ia leonia.
malo que no fai a semisi, malo buat si falang lah. Fai a mali ko ni fai a mali he ki he sipping as semisi, ko timing ki ai family video. Whoever look after this, can you guys set it up now, please? You time the tau pe, the tau be set at the back. Kung mau ko ke kaya screaming, pag row ho suka, me ato, when ako mau me mui. Time the tau pe, DJ, kata ko mo kay tao ba biya ngay fast. Kata te wai ki family video. Malo.
Leo mai tau ki tali ki he slideshow. Whakamare koe ni e ku tuwangeia ku whakaawa e katoanga. Koe rea whini, koe ta alunga e whahu. Tuwange ke nau whakakata te nau kutumia. Malo apito si Tawitama, ya malo e palangali, nengo kai ke ya mya de unga mami ma ke kahonga yo palangali kahoko. Ayo mo ni tama e sini, kang mau pa malo lah ya ke te ko i palangali ko me to to. Ke ki patongia fra osio e ki tuanga e tawolunga e sini. Oku loto pe e fae le ke fuakia mano fahu
Kata whamole mai, bekia koloa te unga na. Koe kilo a kau pen ke alu o parik aki ho peto. O whape aunga, koe a pe malo. Whamole a taha me pahai koe me whahu. O takai a ke ki lailo a kau koe. Kole atu ki e DJ, ta e mai a kasi mei, a me loto pe koe lolo. Ka e whamei te e talu mai aho ki e tamsiki kātoa ngoi na o koe a pe malo api. Kahini ko ia. Kore atu ki teu mai e rea e he whahai whae a servisi. E a teu mai mo e rea whaosi me whahai tamai tu hokilangi. Kahini pēr slideshow ko kore atu whamore. O ku apa e taimi. Teu mai e o rea ko ia katau toki hoko atu. Malo.
Malo. Kata kia toho kata me tau poklama. Kata kia lea. Faha ifae. Taidian. Kata hari ni fong ai. Hello. Ko pabe ipe mo to ko ni para po kita ka to ka si bu mo ma ko ta mata pa ma ko ki bu ya ma po kai ku labe ike fin ai o fa po ya to ni ga ya ta ko fa ma ro vai ko le ke hu fa ma ta ta ko to pe ko wa fa talu me sayone wa ke tau programa ko ini ogo tu ko fa ta ke tama he vani ko ma ko tau ke ma la bu tau fa ta fa fi dia mai hen o fa ma la ni o a ho tama ho ko ka ki mo ye ko fa ta ke la ma ni ko to patap ke famo puna owen ele ke kawato mo tapure pe fo ke fai o fai lo fa mi yo ton pe ke fa mi ko le dia ko tu fa ma ko a fa ale dia me tata ko to me lapa ki muye te fa ho ko a ke la me ya ta e ha ku ka wa ki me ko ni ko ko le fa mo le ti lapa a pe ki tata ko to ko ha me ko to ya to ya ko ni
Ko tupuanga ko lavuso. Mei mua. Ko fai tangata ko alfred ko frekano alfred. Ya ko kai ke ino ko mena ko kui ba pe ku la me la pa ta ko to ko fine ko luciano. Ya ilo pe luciano ia tal e ku tupu ko fine e lo tabu. Ta ku hinga pe ma le ko le ma ale ni ka ko nga pe ma ke la me te ta u ilo pe fa na ale sina ama ma tupu me ko lo e ki le mai kita alo no fo ni palo ke puri ai ho ta ta ka to ma la pa ka kita no ma ni ko ni ko atu me ta mai yo ko ara ke ta la mo kita to ta mo to ma fai ka wa ki la pa ya mau ahoia ke le mai tu ma tu o fenga e puaka ke fai ke ahoia ta ko whanau ma whiwhine me loto whare ko inga koe whaikawa koe ni o kui he. Kia hawa whiwhine o whahoko mai. Sione, ko kui hoko tata ke au tiu. Sione, ko au pe koe nipa koe ati ki toi hua whanau. Tā hoko ko kapu e na koe. Ko hingoa e whiwhine ai mau na ne punga ho kau kawa ko bahia niwa. Tā koe ko whamisi to tolo ni. Ko fau mo ada pe mu apa pe tata ko to la pa ki ko ame ko ka wa e ko ka ko fia ko ilo ha e toni Kioa o whakalang langi a leo ni e ho pe ko fia lahi ko tunga ko ki e ka inga lotu ko ni ko to ma e si ka inga whakalang mari ko ni a leo ni pe ko fo fetai te pa malo pe ko nga de onia ko nga ko lava fato nga I ku lava ka to nga ko ni nai hena lo nia ko pe pe lo nia ka ko tai na star e valu nai hena lo nia o mai fili mai e tonga ha o fai o expo I Queensland ya ha o ai pe lo nia o kai ke lo pe nei sio pe to ni tai ni hiki haka e tahi ke ne piki ai pe le nia ko o fa ko bahet ke failot ko le mai le nia sio ni ai pe chu ko nga ka fa ba ko lo nga malo ya ko fa feta ko sio ke nga le nia fie o fa ha lo fa ka ko lo e le nia ki na moto ya ko me ko fie ai malo ke ma fa fine nga we po ke atoni ke hange ko tau whakataha ko ni ko o si e le ni harea se mis ka ko tui e to tala mo fuana se mis e ko ta wa ta se mis an o to ka ke lo tu pe he po ka te ko e te so wa no ai fa na mo tala mo ko mo ma tu e fa pa ko tamai mo fa e ko lo se ka ko tala ka pa te fa pa ke atoni pe mo le unia ma pe alto ma na le la mo kai has ka le ko fa e te ke tolo pe ga tolo ma fulo vai o fa la ya ke o vai lo ke fa ya toni tamai bien e ke Kioa pe fo ki e fa e ko ni nai me a mai e su ka wa pe ke tau ma fa ka me fia wa ta ngai ta mono ia ke se ris e ku fa ta nga to pe ki ka ta fa no ko hiva to no ta ko ta ya u fa ro o va Malo, ada ko pasa si kai te alo lava. Kamu mau pensiun di wife yang mau dalam itu kalau mama. Happy wife, happy life. Kada ki program dia mau yo fakato ada ubat oh.
Kore ke uwhanga nai whakatapu, ko matapi whatapu. Nā tā mua te au ki ho pokatu ko karamo e. Kore ke whatua watua ki a ke whahu o kia na Kioa, tini ko mono hoa, ke whahu o kofi, ka me ki ta masi whai aho, te ka wake, mo matapu, mo toko toko te mira mai, solo mo ula me te whi. Ko ki ngā ko sausi pa te whi, ki kua. Ko uhinga, ko tamai, ko sana ko atu ian, ko mua kiai, ka tamai misi. Ka koe tangata ia ka sisine, tamai mi, piloto polasi, ai whae a ritoni. Ka pontongi ai whatoniani, koe ki rotonu ki whae riani. Ka koe tau ki ataha me whaamine tamai. Ka koe kai ka ataha me whae, ka koe kou ngau ki whae riani. Ka ki mua ki honga te kurea, o whamu ke ke ukanga, o whamatala ke kua inga i ki tamasi whai ahone. Te ahone. Ka koe kute te kai o kufu o roa. Koe ki motoro na whai ahone, ko pūnaini, koe tangata u iloa me inua fuau. Koe tēnā kai ai awhi, nune whaana. Koe siana ka nika na tuku anga, koe siana ka ne tamai, koe siana ko sosai ai amuta. Kena ne tari o tūru ni fua. Ka kono fua lahina, ko maafu me a vit fisi. Kono fua whika wha, koe tuku anga i opa wau, ko mautou ko koko no kawe me kita masiko ni au. Aia ko uhina o kānoa, ka masiko e kotako ko kānoa kei, na yako ya moritoni, kana ihura kawa ko moritoni. Osi me iai alfo ngau whase tuata ki ata, ka te awe miaka ki ngau fōu. Ka koe tō koe ai mea koe ki ngau fōu o au hai na kai ko lahi. Ka tutu ai me ko taha koe ni, mono ki whāni. Koe uika tai mea iai teke whai me lana me whamatala koe mo ko amu me whāna. Mo kola ki ene ki tutune si owa, ke tuku e korona. Ka tāge hona ko amu. Koe ka kāni, tuku ke ta hoa, ke ta whāna o. Talanga he talanga koe ni kasi tau koe ni. Te nofo koe hengi ke ugera whakaha me taima koe ni. Ina kai ga hataha ia kai ki ofka ne aku ko koe ni wako. Ka koe ia nei mate a whaka katani. Kai kola taki he whae koe ni ki whi koe whiwhina. O whakapuna ki he mato o hao o na whihia he wā wai moe fui. O ifo he ifa ki mai lahi. Ka koe whiwhine te koua koe ni, mau kupu kotoa ni ai. Ka koe whiwhine ko hika, ka koe hika ena ule koe tēnā kai ai a whiwhine. Ko whinga peke te o atu e te whika, na tuko anga ni tamasika ni. Ka koe hika kono mo puna, whika ono, a se nisi a hotu. Ka koe i whawhetu ko whamaro fo heni, o i heni, ai mo puna siku mo whareaka. Ko taini o ko sepi, para mua manatu whai toka, no whamiri niua, o ke heti ai hawane. Ai koe mokopuna na Luciane, ai ko Luciane ko sisia, koe lahia, ia kuina lavenia, kono mokopuna ni hene pōne. Kai hokatu mua tala noa, o whirata te whai tā noa, manatu meria, ai koe rupina ia ki tamasiko ni. O kamtanua tā noa meria kia miami, Kioa, kai tangata koe ni, toki mautoro kotoa e whanau e whakamokopuna e whamiri ki kua na maulofo kotoa veia mi amilio o tamarini. Kana e hoko e aki koe ni, koe tāna ki anai, koe nei, koe kotaha kotoa vena e hei halapureana, nei atamai vai, e koe tui moe o wha, ne tāna ke uiani he aho kotoa peo whawhanga. Kana e whawhanga whatahai mo ki mautoro. Ya ko manatu tadi ke tangata ko ni tangata ke kahta me ikai. Ke me na ire ka hena ka jero pia dia hata. Tai hono. Ya ko au na tu hona fata de ukau he ke mo stile lang. Ko tangata fa piano ni me ka ide a ko pe. Ko hi ko kai ke fiwa ko mauka. Ya ko me re na ko na me he. Na sa pa te ta. Na nga he dia ni ru ko ni ka vai ko ta fa piano.
mau pi ave ke malu ko fabia ka ko dai ko na fai kai ka ko ilo ko fabia no ko tana ta manako kala mo fai ka kala mo au ka kala ni ka pau he kai ke sio mai ka tau ke kala mo ke kai ke kala mo ko dai ko na sio ma fa ka fai kala mo hana ka fa ko se lu kai ko ne hanu ka ngi ami te tu o ya ka ko fo kai te ngalo ya te ko ni tu o ya no o no ko na te tu fo ke kai fa ya mo ta ha de solo na ki a o mana ko ni ke ka ko ya ni kai ke ko ko kwa ke me family o ri to ni ha ko ni ko si fa ya ka ba we kai ka wa si su de la na pero ko mo ya no que por parte de família de Tony se misi pela manhã se voltar pela na rua para os rua da faia de nai de Francisco a que oferece calici o misi no fazer de oferece cara que ngai o matou a fina que não vai que na rua se não foi lá aí tá o tio que foi que que a roupa que veio o profeta que mo fama ala que mo do reponi ai na rua mai capaz de mo focar halos que é hon o pode formar um camoto que o fotomia mo faz isso o falar camoto primeiro vai malangata Famalo ini dia program fakakato e lea ko ya fa mbale ko ni ku waya lea ko liku faiwa da mo o sai ke fakakato e fatogia lea ko ya e wai mo lea ma fana e taha o ku teu mai e lava ko ya e hopa gato le va o tau mai fatogia palo Dapo mo ya fio ai taha mai o tau lotonga. Pea ko kore ke o whanga te whatapo a whakia me moani noto. Ka tāmo au ki whaihale a maafana. Ke o tumu a tuku pe whawhetai me whamalo ke o tua i he aha whakoro koe o ausia e James Shatua he lotu i toni Kioa. No tau o fu mātaha. Ko whakaukau pe ki ali nai. 21 years ago when James was born, and today was not even thought of. Everyone was just full of joy, admiring this beautiful, pretty baby, James. Koe tau ausia a honi. 21 years down the road, koe e kipe. Palo si sue ofa mo tau. James has grown in your love and grace, malo si sue. Koe mai he ni, koe mo osayas, ya ko panua liku Kioa whai mau. Koe o godparents ki maua a James. Pako talangi ka osai, tu kau kio ki kamata ka tu nyau, ke tu kau ko whai walahi. Mo lea whapalang he ku tō lahi ka muri hin. Koe tamai ali tōni, koe lahi tahaya he whanau e toko fu maa wha, pa koe ku mam, koe whika taha o āia. Pa mōnia e lau uri uri a mehe ki tanga, o mau e. Kau he whalangi a honi. Whaelei ko a James na kei lau mani e pe o ku ankoro a Liliami a ina e tuk pai ki a e lea. Pa mo e ku mam, no sa ne unki ni petea he ui whanga. Pea nai tala lewa ki o ku mam ki ne whakahingoa a James. Pa ne o mai lewa hingoa, a kua ole no hau o whai whakahingoa, a tāna halo pe e au koe whakahingoa. Kau i kai.
O hangalewa he kumamo whakahingoa James ko hingoa e nao tangata e ki ko se misu Kioa. Nai hangalewa he kumamo o taimi ko iana e loto maseke tai lahi o saiasi ke wahenga lotonga pia wha sea he taimi lahi. O ni hangalewa o ai hingoa koe ofa he lotu. Pea koe taha e whanau na e hakolea whaflanse ko talahiwa. O tanga ke talahiwa koe hae whaflanse koe ofa. Pea tanga mai lewa koe shatoa. Ko uhinga ia ai James shatoa he lotu. Pea tanga mai lewa e ungatea aia koe i olunga he. Wha ofa mooni ko ai e mo wai e hingoa ki hike kai tuku e tama ai ia. Ko ia ia nani hanga whaka tānaki ai li toni. Ofa ia he ni whae tangata. Aia o hingoa rewa James shatoa he lotu li toni Kioa. Nai osi pe lau i wike me whai whakahingoa ko e niko whanongo o ko i meo poani ai Palestine sa u tātā he taimi ko ia ko pai whikau Dr. Alfele Timoni. Pau kore anga o saimua ke whetu taki nā ko mea mai se ne ni ko inga ke whai ke papia elewa a James. Pea nai he mea mahe Palestine ke kole pek he mau se tuata pe lava o pai e maulotu a hongo fua he whafmonite e iheni ai. Pea koe mea ia nai hoko, nai papi Palestine a James. Koe a James ko whakaamu ia o e kulea he ahon nai hanga he Palestine Alfele Timoni o tāpua ki i koe pane hanga te kaki koe mai e ki. Pako ke nofpe o talitari ke aha koe te ke graduate te ai koe whai ke kao koe o e siasi. Koe ki whakaosi pe kulea nā tārangi ka noto e no pe kulea. Paki manatu me rie. Hange pe ko mo whanau pe mea ki ai. Koe ahoni, koe theme colour, koe gold and maroon. Pe burgundy. Ko e whiri e li toni koe lantonga hai. He ko li toni mo lipsi, e na whahingo iau ki awa lipsi, ko nana i tonga hai. Pea ko amo o sai nama i tonga hai. Pea ko e fuafua o mai a koe o reunion a tonga hai ki muli, na e omia ki Australiani, i he taimi na i Palestini ai o Saias, i he ako tutuku. Pea nai lea ake maftau ki Whirenito pehe. Toki hou mai pea tonga hai o kātoanga, pea nau kātoanga aho tōru nau tōru. Koe ai i he aho toko naki koe o e kātoanga, pea au sa pate whai ai lotu, ko o Saiasi nai teu ai te pile mua. Pa koe ma no tonga tō ia monia, o wale pea kupuna hake ai helikopeta ai Channel 7. Kaila hake lewa Leonia. Channel 7. This is Mrs. President. She was sequins last night, but now she's in the pigsty. Mr. President and my husband, they are in the city with the rest of the Tonga High School people, and here we are in the pigsty. Family, namasi hai ane mai monia mo whakapuaka e tahanima, I he puti o ne mea lele. Pau kai ke ngalo iau. Family mo ka inga, koe he table e ahoni, ne teo ia o Saias. Nia, ne kai ke mole tai aonga, e ta tuku o ta amohoa ke nao aia o tulipa ki kolo, mo e kau tonga hai. Ka ta si hai ane tau aia ki St. Mary's ki he whāma, o pika ape whangapuaka. Pai kai ko haki puaka pe fi he puaka e tahanima. Ka ko ia, o ko kai ke ngalo nia,
ia te au ho tokoni ko talangofua. Ai pe koe talangofua. Koe taimi ko toa pe o ko ke mawa ha tokoni mo tonga ane o pika ke whakaatu nia e nia. Pe koe nia ange pe ko whaki whaalea whakahekeke ka koe I love your feet. Pa ko o whaatu ka koe nia tauange ke o toa mawhi maloe ai tauhi whanau lele o mautoki hao pe he ahoni mautoki walls mai pe o toe langi ke ko kesi whahe e tō anga ke ko ofa lahi atu ke fofonga pe ofa atu ke o tonga ane mo e tauhi ko toa pepa pe he ke ki whanau. James, happy 21st birthday mantui ko loto ke Reverend James Shatoa he loto I toni Kioa. He koho kui na I misnale ian na I hau ia me muri o whakaloto ia tonga o whalahi atu. Kore mi mo ki o whamaro atu he whatapu ko si ona whaki. Mudu o whawa ako o se esi whaiwa. Koe kukaunga pe aku I he pōni, ko I kua uke Godfather. Neongo kui keke tau whaangawea ki tonga. Pe neongo koe ke loko mahino li ko haka e Godfather. Ka mo mea I kua ka inga. Koe tuku koe e Godfather I he CSC. Koe ia kune sponsor ai toko taha koe ku papi. Pe kune whai ai pe moe palo mesi. Ka whaiange ku li e kina pe kutai toka ngai. E hewa mātua to tonu ai tamasi papi. Koe whatongi ai e Godfather. Koe ku whakakakato at pia koe whatongi ai. O ku kounau e maho inga ka moe uho whatongi ai koe Godfather. Ki whakahoko atu ki a se Miss Kioa. Ai kōpua ofo ka moe kalamuru koe. O ku whea se Miss Kioa. Kataki mai pie ka rea te Godfather ka koe. Na hawhai ku tuke Godfather ka ai e tau mea ki. Ko hika e moto e whakaukau ia ka short and sweet. Kore whamemori atu I he whakaloa roa. Ka maho inga ki whakagato whatongia. James. Seems like only yesterday, but now it's 21 years ago that you were born. This is a very important task for me as your Godfather. I will just explain to our family and friends that in the church, Godfather sponsors the Godson and make a promise that in the event that the parents will neglect or will not be able to bring him up in the true faith, then the Godfather will take on that responsibility. So that is why I am here. And I think it's very important for me to explain to you, to share with you on your 21st birthday. I'm fully aware that you can now legally do all the things you have been doing since you were 16. Just joking. And I thought to myself, what am I going to say on his 21st birthday as the Godfather? Now, the text for this week, the Gospel reading is taken from the Gospel according to John, chapter 29. And it's a well-known story of the, Simon Peter went out fishing and caught, fish. In fact, it says in the reading, 153 fish. That was the most successful, the shortest fishing I ever heard. It's like that when they threw out the net, it was like a magnet. It draws all the fish in the surrounding area. Anyway, the point that I want to make is that Peter was a fisherman initially, before he was called. And
he was called by our Lord Jesus Christ saying, "Follow me and I'll make you fishing of men." But this time, what happened? He went back to the net, went back to the boat, went back to the Sea of Tiberias. He was very familiar with it. And the question that is reminding us is that he was going back to the old life. The night represents darkness. When you work in the darkness, you don't see where you're going, where you are coming from. So the message that I'd like to share with you on the 21st birthday, don't take things for granted. Peter thought that, well, I'm very used to this. But he was not successful. So tonight, on behalf of, I guess not just me as a Godfather, but all of us here, we wish you a very happy 21st birthday. Thank you very much, James. The godparents are servicing. Malo e whakalam-lami. Kalamani e koni. Mukatak pa mole-mole. Wow, MC, and I want a show. If you need to do something, come up here and we sort it out. Just to be on the same side was nearby. Te ufanga pe whakatap kosa e muani kaya mo ke whai whakatokia ko e nia. Ko tamisi pe FTE na se misi o ku amanaki ke tau oronga. Pe kohono teki ko paanga taha afe o kore atu ki hono me tanga ka pereani ke mea mai o huru. Kohono kahoa. Okay. Malo, koe whatongi aia. Uaufat. Kadaki DJ, drop the beat. Neo tau kita tali ki he fastalunga. O koe e ngahi rea mawhana, pe po ngahi taulunga. Kataki whao ko mai pe. Kataki whabolbole pe ene tuai. Ka ko pau pe ke whakakato o tau whatongia he te whiu. Lau aini, o kia ia e kore mai e youth koe siasi. Whabolbole hoko homo o taulunga heni. Pea ka lava ia, koe ia e rea mawhana. E hoko mai he tua e siasi. Pea ka hiri ia, o koe koe hao taulunga mawhana. Mo hao lea mawhana. Ka taki o mea mai, koe mai ka tawe. Time to tau, DJ, when you ready. Malo. Mahe.
Vave mai. Tuko toa mai e whanau. Vave mai. Oku mau whātua watu. Whatapu pia mai awhio ai tolu tahai o tua i tau o tolu tonga. Ai au o tau tui whakaristiane oku ne awhio heni mo ki tau tolu. Oku kole ke o whakamalu atu e ngai tala whakatapu toa pe ko osi hono a whaki he aho maho ingani. Ka ata moa mo e whine mo whine mo toa tu ani ke o tu ke o whakafofonga i atu ai youth me siasi o se misi Kioa. Ko e tu he whini whiai ko e mawhana ko e whakapunaki pe ke mautolo he mawhana. Hange o ku mau mea i kainga ko a pongi o whakahokoa i e mau whakamea. Ko o kore mole atu, ko uhinga ia, ai mau whakaamu. Ke whai moa e mau ki whakame i te, kai si lele atu e whankitunga whine mātou ani o teu ki a pompongi. Ko ia while ai tu mai ha mau whainga maalie, ke whahokoa i hawhiewhia, ki he tamasi i PFT o e aho. Se misi. O ke wakai ange pe, ki o whangaki toa whawhine, o whangaki toko uan, o kuna tu ko heni. Se misi o kou kau whakataha mo e lea, me whai ho tamai. O lewa mua, ai komi ho kau mea. Ko pehe ke komi ho kau mea kai whewhe se o whangatoa whawhine. Se misi o whiama, ke mea anke tau lau tohi mo i ufu. Whai e mau whakame, ka mau whakaamu ke ata, ke ne tae ki pote e mau hiwa ke a pongpong. Whaamu noange pena ke iai, whaanga i hotale ni ti. O fuoloha o puri, mo mama, me tau iufu. Pako mau lele mai pese nisi, ke whaha i ato i mau whiewhia. Ke kaunga kau whataha mo koe, he whakawhiewhia i ho aho maho inga. Whamole atu, o kui kai hamea i ai ma, he si whanki tua whewhine ko en mo whanki te hina. Ka koe hange koe lea e motu a me motu mama o. Koe ki i maka, tapa pe e ni se misi. O ku maulava mai moia, te o atu, kumi aki hau ki foi lore. Ia po. Ko ia e se miso kate tala monu ki a te koe. I ka ia hale a whiunga, ke whai maau. O si whai hono ako ne kina koe ane nai, i he tangata i whai whekau.
Pe kai ke toi whaha toi lawe, a toi koe tala monua atu pe semisi. Whatawange pe ke lau malie, ke ne ia te koe, tataki koe, ye epo ki fo ou, o ku ke kamatai, he aha koe. Koe ia e ki lea, toa ofa i ke atu malo, ofa atu. Tataki kai ta i mai e foi fasi vave petonu ke e ku la toi fa sapate mana. Nalo. Suavecito a revolear, baja, sube, mueve, tiembla, baja, revolea, sube, revolea, mueve, revolea, tiembla, revolea, baja, revolea, sube, revolea, mueve, revolea, tiembla, revolea. Suavecito a revolear, la samba está aquí, la samba llegó, muévete así, la samba llegó, muévete bom bom, la samba llegó, ta. Hay un menino de colita, muévele la cinturita, quiero verle revolear. Revolea ahora, ya llegó la hora, es el momento, ven a revolear, revolea ahora. Malo. Kamalo atu ki e youth. Kakakat o bo whatagia ka whini. Whaia mare mani au whendia e lea mawhana. Kakahiria. Kataki e whangawhane a semisi. O teu bai ho mo tawalunga. Hiri pe ai lea mawhana ko ia. Malo. Kore peke u whanga ngai tala o whaki o kamata te katoa mani. Kau puke rewa i whainga maari e koe ni ke whakahoko atu e mawhana nei e ki motua mawaro koe ni. Ko e whakatapu e kua osino a whaki. Kalangaka ki tua mamao atu. Koe uhi koe whawhini kia mohono Polo kalama o whai e whakapapalahi ai i e oua koe ni. Ane e whiawhi ka ange ai tangata eka sensi Liton Kioa. Whakarea ange ki a te au mo e whuatuutu ki e pōni. Ko whakawhanongo ki ne whakahoko whatongia o ikai ko ne whakaukau ia. Ko pe mai ki a Litoni. Ko e whakaukau ina hai. Pe mai a Litoni. A kupe. Ka ko pe mai ki a Litoni. Ai pe mo ki whakawhipaki. Ko e mea e tau ilonga ai. Pe mai Litoni ia. Hoko at peau ka koe. O fuanga nerei. Kaike, whaia e matala noa, pene kaike u whakaukau ke u lava mai e whiawhini, e nau ki i whakautua. Ka koe ia, koe maho inga ki a te au, pia pihe ki o ki whamiri. Ai, tau e o furu mā taha mā ro, ai tau hia e ki o whai ki tamai o e ki koe. Koe, whai whakapapalahi atu ki ngai lea ki mua. Lea koe ni mea tuho ki langi, koe mooni e mooni. Nau kau hau i toko taha, nau whakamaunga hake ki e ongo mātua, ai kui a semisi. O kai ke mahino pe ai tua ai kai ngā, a koe ngā koe mau whio i, whakatamai ki moe mau tupu hake. Kaike, tuku pe mua ke whakanau ai rea. Ko whanongo mani nai ki e whoaki ai ki, ke tānge e Litoni ki a semisi. Semisi, there are plenty of fish in the ocean. Kau nofo o whenga ke whakaukau o kumooni e rea ia. Kane kai ke pehe tangata e ki a semisi. Nau o peko utanga
tangata ka se misio ta mai ka te wa te mau mai ko e ui ko e tahine ni o whakakaukau ke tokoa e toinga ni mo ui ke whaua ka whaami. O whai urere mai, tako e tahine me pak mo e toki. Te toki a wai e whakaukau. Maro pe ofa. Kai ke, o kai whakere ai e taha ai whakatamai a se misi ko e mani toka pia ta whini wan. O ku maari e wango whakaukau. Ka koe pe misi te tala atu o ku ngāwe. Ko e plenty of fish in the ocean, o pau peke te to'o ho mea tau mātau o alo fish. If you can't fish, you can't get a fish. Pea ku pehepe. Kai ke, o kou whaamuange mai peke o te ke tui ki he tawhaaki koe ai ni hokui a tamarine. E nā mautu toko hake, o kai whake ai rea ai motua me i motu mamao o ne nani pehe. O ku mea pe ua ki ronga e kau niua, o e whakaheke heke mo i rea maari e. Ka kau sia e kau tamani, hala ke ia e harea maari e piko whakaheke heke. Kai ke, Risi, kau ke ni, kai ke ha mea e maa. Ko e ki mea pena ke whakahounga ia ki ai ofa ia te au ka maa koku ki loto whare. Pake lahi ia. Ka wange koe mena kulawi ki ai nā ku hau ko ngā ko ofa. Nā usio he taha e talatalai whare a hou pui tamarine me i Nusila. Whakalau mai he e whine e ki a ofa. Ko ofa ia. Misi. Nai talange he foha mau koroa ke ne tamai ke wahei yang hono ina sikai alu. Ne kai ke whai ngataa ke tamai ko ni ke ne pehange. Foha alu he kui kai ai hau ina si hau heni. Mea kotoa ko ni mo i koroa ko ni ngā awe i pia e au. Koha mena e hoko. Ne kei ofa pe tamai he foha ko ni o angi hono ina si. Pea alu e foha ko ni o au ke tau potu taha. Pea ko ni foki. I he lao pe koe tuutuuni ai kau siu o kui kai ke lere ha tamai a ke hafo. Ka koe wakai atu ai tamai e foki ame ai foha nai pehe nai hopu ki tua lere. Koe ano uhinga o ofaya. Mista tau ai pepe koe hae ai whakahua pea moe tatalai whare ai tamai pea pehe ke whae o kei pikitai pea ofa i hona manawa o na foha. Whatawange peke o tua mafi ke ne whakapulupulu koe mo toi o atu hangahi aho ko ia ko whanonga i he maamani koe ni. Kore whamore more atu DJ tae me pia ki whasiena ke awe a ki pē e ku i maawhana ke ao pē ki a senisi malo a pito rewe marango tatau atu. O utu mai ngari ko tau mai me ko fai wa ko niu. Sandara con la
Malo asu, toka whakauta. Malo mua e te manatu. Whakamare koni, tuka hei mai whakawhae a semisi. Kata kōpore ka mōme a mai ko mō taimi e. Hiri ko ia, teu mai e taaluma toko. Kataki, o mai peko a hataruma mawhana. Te tau pēo tau tatari ai i whakawhae a semisi, i whakakatma no whatongia. Malo. Lord. Kataki ke DJ, ina lang tao ba? Kioa. Unau heni, e whai whakalalangi, moi manatu ki he tukuanga. O ku whaka mai e tālunga koe ni, e luku sii, kataki o mea mai ki rota. Koe tai ne tālunga koe ni, e toki tau pahe o ne matou.
Ini o fou. Se misi, katakwa mole mole. Mina mai ki buati. Ewa taha. O hui anga e teki teki. O e taarunga. E whai tamai, e tiram Kioa. E whakalang lagi. Kia se misi, ito ni Kioa. DJ, kata ki mua, ta ibai lere me ito ke lau. I whakakato ke whatongia. Malo. Papa,
Atungai o mai me to kala mamao. O ma to mo ko to. O na to ki tau mai en. Tu mo fa ka mane ko ni. Fa ka ka to tu. Ai ki ta lunga. Ko di malo. Fa tu lo wa. Ya moi ha o fa nga I ki. Ai ata mo au ke fa ha pa te. Ai ki o fa ko ki ma fa na be. Kai ke lava ke mau alu kai fa ka ka to fa to mia. Ko e age ko lao. Kai tao mai ka na ngani ya ke tu wa. Ko nga ko name sake ne kui a change. Ko so ana tamalini o loto paras. Ko hi mo ka ka to. Ya mau tu heni. Ke whai haki ta alunga mati ko e change. Ko hui pare mo o nien. Linta. Ko ia tene whai e ta alunga. Ko kai ke hene kau ai kau e ka. Ka koe kau fine mui ki ben. Kai a ko kore ato ki te momo kon ko linta. Pea mo ta hine ko lupe ki tione. O tolina. Ke nau whawhawho ngai soa ke ngai fo I ta alunga. Ko kau whanonga mai me whanua mamao. Ko mau lele mamao mai. Kai ke mau fie mau ke mau alu ta kau he katoanga mo ma whana e aha koe ni. Ko ki opa koe ni se mis. Kau atu pe ia. Kumi akau ki fo I pinati ke kai. Kai meo ke eve ai tu a o whaatu malo. Tuku mai. A fasi e kai na me te kala mamao. Ka kai ai afi. Te
mali ako ni. Pagaya. Kaya ba? O tao niya na ako ko ni sa bisip. Kaya di niya sa malo. Hello? Okay. Before I mention anybody or any names, I'd like to say I'm glory to God and thank God for bringing me this far, making it possible for me to even celebrate this birthday at such a big scale. And I want to thank my mom and dad for raising me right, continuously giving me money, and feeding me, and just always having my back. And everything that I choose to do, sports, music, everything, you guys are my back. I love you guys, mom and dad, I love you guys very much. Is my family here? Oh, single. No way they're not here. Okay. Yeah, my family, Amanda, I don't know if you can hear me at the moment. Thank you for looking after me when I was younger. And mom and dad were working full-time to pay off things. Amanda always took care of me, inspired me to just love and take care of everyone around me. Edna, for always making everything funny. Cooking when no one else wanted to cook. And for all the lives and all the different jobs that you made just make ends meet. You've inspired me to work all day, every day. Just go get it. Albert, just for your wisdom and guidance. Always listening to me when I complain or when I cry. Always there to support me and help me out whenever. Fito and Shani for just being funny. Teach me to get away with things when I was younger. And for not caring about what other people thought. And always taking care of me. Panga for shaving off that mullet. I'm thankful that you shaved off your hair, girl. But yeah, thank you for always being a cool brother to me. And all the people that came today, Chantel, Leslie, Laura, Sarah, Tim, Matt, Lee, Manny, Nami, Thomas, Demi, King, everyone that's came, and everyone that's like did everything today, Nane, Liko, everyone here. So much for coming. Thank you for like sorting everything out, making it all beautiful, and just being very generous. I love you guys all very much. Thank you guys. I love you. Fai ka bali ko di whana mali ton. Talaka he pule lahi. O tefi ai te meta. Di toni. Ku bale ho ko ai te ni ho fai ka bali ko di. Sa tau tu ko ba. Malo. DJ, tak berbuat tafas. Sa tau ai te maya e. Tau fa si. Tau. Fire,
Sorry guys, sorry. Malo, koe tau item whakaosi ke kakini. Aia koe item ia whakatufu a whine o James. Koe nau whakalangalagi pe, koe nau tungane. Aia koe tau item whakaosi ia ke kakini. Koe nau toki hopat. Malo. Bota
tua tau. Kilo wala. Ni kata ki bua me apa yo fa osi. Osi ko ya. We'll be here until midnight. The dance floor is yours. So let me remind you, you guys been drinking. Be safe. Don't drink and drive. Esa es vale venir, vai ser tua tau. Sai, mama mito. Te ta fa osi ko tua kapita. Wa malo ko i ko e via ko ni. Ya kuai o fala ya de motor ga ta mi ko tope. E to ya se dis ko e ko dia sia ya ho. Ya ke ta fa osi a he. Tu hoko atu te a whahinga ki hoko atu. Koe o kore ki tau rotu. Nō toa maafi ke mau tamai te kai wāre a ki ona. Mau whawhetai atu ko i ke whaina maari o e ki atu koe. Ka whai ko mau i kona, ai ngau e mahu inga. O e whiafi koe ni paku mau whawhetai ai he ofa ai a ki ona ko ki whai maku mau tōna. O toa koe anga e wha ānaua ko whai. E o mo whamiri ai whahu. Ai ka inga katoa pe, koe anga e nau whana oa mai tamai oi koeni. Whai whanea ko hosia taime, ko whai hane pore mo ane whai te riha, nge koe ia ko whana oa kia ane tangata e ki. Ki toka pe mua hoi fua pe moe. Langi o ia Fiona, o ka whai tāpe kina o tamai. Tūngane mauha, hala monu ia, o nge koe ngahi whana oa katoa pe ko whai. Whai tāpe kina si ngahi whamiri katoa pe. Mau ka ikuna ngau e whia koe. Wha whakarerei mō ki mau tōru ngai. Whitu katoa pe ne mau. Whikarei mai pe mei ai. Mau ka mau ha māroro. Mau o sia awa pongi, pa mono ngai kura whorofora. Kau pe mua pe mua whio. A rotu mo kore katoa mea ni e kiresia i kiku sisu klaisi. Whakai atoa ka tamai whiu mana maare ma on. Mo ro fighting ma tol hi fini pa na hiri ka pepe ta ngata amen. Maro e se kota. Ata whakapalo, ka motoro, motu taimi ka mo mea bai. E tau whakalaki, ka aho e whakakoi. Ka waa bai ki ano whakaosinga, ang e pega mea na uraka kia ane nai. Loto honga ia mone a loto whare a whamiri. Mo piki mai, e tau kau, i ona kātoa i aho whenisi. O tolu koia, o ofa o me atu, whaoli tokanga. For those of you who've been drinking like this table here, be safe. The dance floor is yours until midnight. Rewa mala, malo. Malo MC. Let's go. That is good fun. That is good fun. That is good fun. That is good fun. DJ Derek. That is good fun. That is good fun. DJ Derek. That is good fun. Somebody
rival. She makes a few of her people happy. Oh, she don't care about the rest at all. She's got a system they call the apartheid. It keeps a brother in a subjection. But maybe pressure will make Joanna see how everybody could live as one. Oh, give me hope, Joanna. Oh, Joanna, give me hope. Joanna, for the morning come and give me hope. Joanna, oh, Joanna, hope before the morning come. I hear she makes all the old and hungry to buy new weapons in the shape of guns. While every mother in a black Soweto fears the killing of another son, sneaking across all the neighbors' borders, now and again having little fun. She doesn't care if the fun and game she play is dangerous to everyone. Oh, give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, for the morning come and give me hope, Joanna, give me hope.
So when you jump on the floor, better use it. First step is a step, step. You can move to the right, to the left, left. You can even freestyle when you step, step. Put your hands in the air and you rap. So go. Twist your fingers, you can wave and say hello, no, no. Make a fist and you give it tempo down, blow. No balance, that's how you do it. So let me see you go. Nobody wanna see you rising, and when they do, they don't even like it. They just wanna see you deep in crisis. Drive yourself, you don't need the license. All I heard, she can even ride it. Go